Rasulullah, ditanya pada Rasulullah, ya Salabah, saya Salabah, ana endi sampean? Wonjing ya Rasul, wonten menapa ya Rasul? Piye to gimana wan panjenengan itu piye? Para sahabat yang lainnya setelah sholat itu kemudian zikir, setelah sholat kemudian berdoa kepada Allah, wirid zikir dan seterusnya. Tapi kenapa engkau kemudian habis sholat kok langsung pulang? Kemudian sahabat mengatakan, ya Rasulullah, saya itu orang miskin ya Rasul. Lah apa miskin kira itu ndonga? Saya itu orang miskin ya Rasul. Terus hubungan mana? Saya hari ini itu kemiskinan saya itu hari ini setelah sholat saya langsung pulang itu sebabnya adalah istri saya di rumah itu menunggu saya ya Rasul. Kabeh sahabat jadi tunggu bojone nang omah. Tapi beda, istri saya di rumah belum sholat ya Rasulullah dan dia itu menunggu saya pulang karena pengen ijolan kain sarung sing tak gawe iki dienggo ijolan sama istri saya untuk sholat. Ini miskin banget gak kayak gitu itu Pak? Sini ada yang miskinnya seperti itu. Ibu-ibu duwe kudung ngono iki jumlahe pira ngertos? Bapak-bapak punya sarung jumlahnya berapa di rumah tahu? Jadi Salabah itu setiap hari wudhu, habis itu kemudian arek nang masjid buka lemari gitu kan, malang krek, bingung Mbak. Bingungnya arek nang gopo aku gitu. Aku mau pakai apa? Masalah ra duwe. Tapi nek ibu-ibu, bapak-bapak kan wudhu, buka lemari, malang krek, bingung ya. Tapi bingungnya beda. Aku harus nganggo sing ngendi kan ngono kan? Kan gitu. Beda. Tapi ki miskinnya bukan main Salabah ini. Lah terus piye Salabah? Mohon maaf ya Rasul. Aku wis jelek dadi wong melarat ya Rasul. Nyuwun tulung, aku minta tolong ya Rasul, doakan aku menjadi orang yang kaya Rasul. Oh, enggak Salabah. Nek kowe engko sugih, kalau engkau kaya, gegek kowe engko lupa dengan Allah. Kalau engkau kaya, jangan-jangan engkau nanti melupakan Allah. Dulu sregep nang masjid, jangan-jangan kamu enggak suka ke masjid. Kamu ke masjid, jangan-jangan enggak suka ke masjid lagi salah. Oh enggak ya Rasul. Kalau saya menjadi orang kaya ya Rasul, saya akan beribadah lebih rajin lagi. Saya akan masjid setiap hari. Saya akan pokoknya aku suka ya Rasul. Wala atin hakin hakoh katanya. Saya akan aku berikan setiap orang itu haknya. Pi omongane Salabah sing urung sugih. Tenan Salabah. Saestu ya Rasul. Betul ya Rasul. Pokoknya aku janji ya Rasul, nek aku jadi wong sugih, sip deh. Oh iya wes nek ngono singkat cerita kemudian Salabah didongake Rasulullah. Ya Allah, Allahumma rizq Salabah. Ya Allah, berikan rezeki ya Allah kepada Salabah. Ya Allah, berikan rezeki kepada Salabah ya Allah. Akhirnya didoakan Rasulullah dan singkat cerita Salabah pulang digawani dibawakan wedhus. Bahasa Inggrisnya kambing ngono. Digawai wedhus. Akhirnya Salabah menjadi tukang angon wedhus alias penggembala kambing. Ketika menggembalakan kambing, setiap hari menggembalakan kambing, wedhusnya itu tadi kambingnya beranak jadi banyak beranak 1 2 3 4 kemudian wakeh banget sak lapangan jadi wedhus Salabah kabeh. Salabah kemudian semakin sibuk dengan menggembalakan kambingnya. Dan dulu ketika belum punya kambing masih miskin, satu dunia azan teko masjid, tapi sekarang baradan lagi teko masjid. Lambat laun lagi setelah imamnya Allah Akbar baru sampai masjid. Lambat laun lagi dan seterusnya. Akhirnya ada utusan Rasulullah datang kepada Salabah meminta zakat, infak dan sedekahnya. Ning Salabah rada awel, rada angel, agak sulit dimintai zakatnya. Salabah, saya diutus Rasulullah untuk minta zakat sedekahmu. Mana Salabah? Waduh penamen garing jaluk itu mikirnya. Tetapi tetap dikasih. Ini sahabat Nabi. Walaupun kemudian rodo angel kayak gitu. Kemudian ada utusan Rasul datang. Ya Rasulullah, Salabah rodo angel dimintai zakat infaknya ya Rasul. Kemudian Rasulullah secara singkat mengatakan, ya waila Salabah, ya waila Salabah. Aduh celaka Salabah. Baru kemudian singkat cerita juga. Mati siji kambingnya mati. Akhirnya Salabah jadi wong melarat meneh. Bareng wis melarat indik-indik nang masjid sregep meneh dan seterusnya. Itu loh Bu. Salabah diuji dengan kemiskinan berhasil lulus luar biasa. Tetapi ketika diuji dengan kekayaan dia tidak berhasil. Dia kadang malah rodok lali kali Gusti Allah. Tapi ini tetap sahabat luar biasa. Pertanyaan saya selanjutnya, jenengan iki pengen Bu diuji sugih napa melarat pengen? Dari cerita niki lho, pengen iki sugih napa melarat? Rawani jawab to jenengan.
Padahal mau do pengen sugih, saiki wis meneng. Pun pengen melarat saniki ya. Bar iki mesti aku terus cerita ngeten. Ana meneh di zaman Firaun itu ada seorang yang sangat kaya raya, ora ana tandinge kekayaannya. Sapa, Bu? Korun, gitu. Korun ki harta bendane luar biasa korun itu. Bahkan sampai diceritakan korun ki duwe emas, permata, berlian disimpan di lemari. Disimpan di lemari dikunci, lemari ini dikunci. Kunci ini kita diselehke mriki, kon ngangkat petang prajurit ora kuat. Ngangkat kunci lho ora kuat. Terbayang enggak banyaknya lemari karo banyaknya berlian? Sugih banget kan itu toh. Tetapi kemudian diminta zakat infak sedekahnya, diminta untuk taat kepada Allah, diminta kemudian untuk beriman kepada Allah, dia enggan untuk beriman, bahkan lebih cenderung kufur terhadap imannya Allah. Akhirnya dibukalah apa jenis bumi itu dibuka Allah, Korun kemudian masuk dalam bumi beserta dengan harta-hartanya, kemudian direkatkan kembali oleh Allah. Itu Korun diuji Allah dengan kekayaan ra berhasil. Mula saiki akeh wong golek harta Korun, harta karung, harta korun. Kan gitu. Dari cerita ini meneh, pertanyaan jumating jenengan meneh. Jenengan yo iki pengen. Dari cerita dua ini tadi, pengen dijisugi apa melarat? Nah, jenengan dikon milih. Gek sugih Pak ya? Ngeyel berarti iki. Sugih. Saiki siji neh. Rasulullah nate bersabda. Sabda Rasul intinya wong sugih karo wong melarat padha imane, padha ibadah pada Allah bagus, mlebu ning surgane sing ndi? Isih sugih napa melarat? Lah kok jenengan pengen dadi wong sugih? Aneh to kan? Pengen sugih apa melarat, Pak? Napa pengen melarat iki karuane ndang saya ndonga bareng-bareng jenengan ben dadi wong melarat. Jadi intinya adalah kemudian wong sugih karo melarat kan isih wong melarat atau mlebu surgane padha. Itu rasional ya, nek dirasionalkan gini. Ana wong sugih arep mlebu ning surga. Didangu deh, arep ning ndi? Ke surga. Oh, kok sik ning surga ditakoki sik. Kan ada banyak pertanyaan. Ente mau ke surga, masuk surga? Ente di dunia itu punya harta banyak itu dari mana? Punya harta dari mana? Kemudian dia menjawab, hartaku dari sini ya Allah, dari wis pokoknya usahaku kerjaku iki, aku mendirikan supermarket, aku mendirikan toko, aku mendirikan pabrik, aku mendirikan wakeh laporan yang asli sedino aku tancine ra rampung-rampung. Lah bareng wis rampung kekeselan gitu arep mlebu surga. Kowe rasionalnya ya. Aneh, pertanyaan si jingkas, hartamu semono akeh engko tunaikan kemana? Karena pertanyaan masalah harta tadi dua tuh, dari mana ke mana kan gitu kan. Kemudian dia menjawab, oh tanggung bangun masjid Keringo, tanggung bantu Subon berkah, tanggung bantu apa jenis pasar bahagia gitu kan. Wes pokok tanggung anak yatim dan sebagainya. Laporannya ngasih dino ya rapat ngasih kesel ya Allah, sampun ya Allah. Ya wes saya lebih suka. Ini kesukaan ngasih kekeselan. Rasionalnya. Baru wong sugih, wong melarat arep mlebu ning surga. Nanti aten surga ya Allah, kowe itu harta dunia ning dunia iki dari mana? Bingung sing arep jawab. Aku ning dunia miskin ya ranti harta, takoki kok ngendi iki piye to iki? Kula niku miskin ya Allah, saya itu miskin enggak punya. Oh, kowe miskin toh? Ya wis arep mlebu surga. Kok satu pertanyaan. Hartamu di dunia itu engkau tunaikan kemana? Saya bingung dene. Karepe piye iki? Harta orang duwe kok ya ditakoki arep nang ndi iki piye? Ini melarat banget enjih ya Rasul. Saya itu ya enjih ya Allah. Saya itu melaratnya bukan aja. Saya kan dalam lebih surga kan. Kan cepat lebih surga. Rasa mikir. Pon Pak. Terakhir. Pertanyaan kalau terakhir. Jenengan iki pengen sugih apa melarat? Kayak pengen sugih Pak. Oke pengen sugih terus jenengan iki. Ngrimu tenan iki. Nek jenengan tangkap ke kula. Mas anak kowe pengen apa Mas? Aku iki ustaz lho Pak. Kula dudu ustaz. Jenengan nyebut ustaz salah. Aku ki penyiar radio. Kok aku tuh Ustaz. Hiburan gue ki nek gunduman neng mek ngene iki aku nggo hiburan. Susah aku ngomong neng mek ini dadi seneng aku. Ngisi pengajian ini memang untuk hiburan bagi saya. Jadi gitu, sharing orang ngisi pengajian, sharing. Iki pengen melarat, Bu. Nek jenengan tanggal kula Mas Saiful, jenengan pengen dadi wong sugih wong melarat. Aku pengen dadi wong sugih. Neng sugih itu nanti adalah sugih yang berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Harta benda kita itu bagaimana kemudian menjadikan kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Podo ya? Podo.
Podo. Jadi sedekah infak ngono iki mendekatkan pada Allah enggak? Iya. Tapi sedekah niku gampang mboten? Sedekah gampang enggak, Pak? Wis saiki ngene wis lah. Jenengan iki kan nenek kotak lewat niki wau. Gitu, endi mau rene ning mburi mriko. Kotak lewat. Jenengan sing dilebetke teng kotak niku wau duit rupa abang napa mak kluthik 2000 apa mak kluthik 500? Rasa dijawab. Kita aku ngerti jawabane. Wes saiki seandainya kantongnya jenengan ana 100.000, 50.000, 20.000, enek 10.000-an, enek 2.000-an, enek 1.000 rupiah. Jenengan sing lebetke sing rupa ndi? Kleru juga abang dudu kowe. Kan ngono to? Jadi ceritanya Hakim sing jenengan ate mireng niku. Ceritanya Hakim. Hakim ngertos Bu nggih? Ngertos Bu? Hakim sing bojone loro ke lho Bu? Ngertos ya? Ning saiki siji pisan. Jadi gini. Kan wong keringo, arek Jumatan. Biasa nek Jumatan mesti nganggo baju koko, kanan kiri, kanan nek kantong, kiri nek kantong. Sing kanan diisi 10.000, sing kiri diisi 1.000. Mangkat nang masjid ngrungokke khotbah. Biasa wong kene nek ngrungokke khotbah mesti do ora nggur ngantuk, turu. Dadi komburi ngono ngene iki rata turu. Dalam kondisi tidur kemudian kotake lewat. Mas tangi kotak. Agak kaget langsung lebokke duit maklum. Bar kuwi kotak kolor diparke ngalor meneh. Mas Rono ngantuk mergane ra ngerti. Akhirnya kemudian mulai ke Jumatan, pulang dari Jumatan mampir mie ayam. Habis itu bilang ke yang jualan, Mbak, mie ayam 1, es teh 1, tahunnya 4, 10.000, apal biasane. Terus yang kantong set, tiku. Kaget bukan main, Pak. Kok ngono gitu, Pak? Duit 10.000 nang paket. Kuwi gelone seminggu ra entek. Dia itu ternyata rencananya 10.000 dienggo mie ayam, yang 1.000 dienggo kotak. Gandeng kaget, kleru sing dilebokke ngantuk kaget, kleru sing dibulake 10.000. Kuwi gelone iki seminggu ra entek. Sampai segitunya loh, sedekah ki angel Pak, ora gampang. Maka harta kita itu piye carane mendekatkan kita itu kepada Allah. Ben piye awake dhewe dekat dengan Allah gitu loh. Caranya gimana? Pak Tamir, niki kita bantu. Bantu apa? Dinggo pasar berkah. Pasar bahagia. Gitu. Itu adalah harta yang kita wakafkan pada Allah. Jadi luar biasa Bu, masalah harta benda. Orang ana cerita nih, ketika orang itu mewakafkan hartanya kemudian jadi melarat apa tawane? Aku Pak, sepronos dari tahun 2000 aku jadi penyiar, jadi wartawan, jurnalis. Belum pernah membaca berita mendengar hari ini ada orang jatuh miskin gara-gara kebanyakan sedekah. Belum pernah Pak. Sing ono itu ketika orang mewakafkan hartanya mesti ada sugih. Contoh Pak. RDS niku ownernya RDS itu kan almarhum Mbah Suparno Zeta. Gitu. Nanti ngerti nggih. Saudagar kaya di Solo niku. Saudagar salah di Solo. Dan itu luar biasa. Zaman enome Pak, zaman enome iki luar biasa. Dene kula ngasih guyu diceritani ngeten. Aku iki lho, Mas. Zaman enom kuwi aku arep mangan apa-apa ora kelakon. Mangan enak ora kelakon. Lah kenapa, Pak? Masalahnya orang di duit. Melarat. Tetapi aku saiki wis tuwek, sekarang udah tua, arep mangan apa-apa ki yo ora kelakon. Lah kok ora kelakon? Mergane ora etuk, arep mangan iki ra etuk, Mergane gula darah tinggi ngono ki ya. Jane padha kalih kula. Kula niku kan yen ngapunten, sakjane biasane kula niku nggawa sregep nggawa masker. Nek gene rene kula ora do maskeran akeh tak copot sisa masker. Dadi gitu. Kalau niku alumni Pak, alumni ki Muwardi mriki kalau men. Agustus niku alumni corona kula. 8 hari enten mriku. Wedi ra jenengan? Ora wedi to nggih? Ra wedi, gak yen. Kula niku karena ada diabetes. Mula kula ranggumu nek jenengan ki ngingeti aku weruh aku kok ketok terlalu manis ngono aku ya ranggumu. Gulaku ya rada dhuwur masalahnya. Bahwa itu kayak gitu. Tapi kekayaan Mbak Suparno Zeta itu, dia itu orangnya Pak, low profile. Sabunane wong dikai, ana wong membutuhkan dikai, bangun masjid nang kono, tuku lemah nang bangun masjid nang kono, bar kuwi diserahke nang rono, dikai wong dikai sapi, dicara dikasih sapi dikon ngingoni, kon sapi ngoni untuk kehidupan dia. Wih, sering banget. Bahkan pernah Pak,
Piyambake niku kondur saking masjid neng dalan tak cegat, "Mbak, assalamualaikum." Waalaikumsalam. Apa, Mas? Masjid kula niku enten desa niki anu, Mas. Atape niku bocor. Lah terus piye karimu? Enten mboten dana-dana sing jenengan mboten kanggo lah dienggo nambal atap pira butuhe. Wis sak pinten-pintene. Rogo kantong sak juta 500 langsung kek. Padahal nemu ning dalan niku. Iki wong kaya ngene apike ya. Setiap hari setiap napa niku gerhana, ada gerhana kan sholat di masjid. Bar sholat di masjid wong Banyuanyar ki apal, Pak. Nek gerhana sholat masjid ning Banyuanyar ki mesti wonge akeh sing sholat. Mergane napa? Bar sholat niku Mbah Pano mesti langsung metu isih dhewe ning pinggir pintu ngoten niku. Mengke sing metu ngoten niku wis pokoke kene nyekel dhuwit 100.000 didumi, 50 po 100 didumi, sing metu didumi kabeh. Kan nek gerhana kon memperbanyak sedekah ngoten niku to. Lah Mbah Pano mah praktekan itu didumi kabeh. Wah, jos tenan ya. Luar biasa. Mula dok, wah gelo cah aku mau ora salat ning kono ngono akhire. Jadi artinya dan tidak pernah setiap tahun niku kemudian harta beliau itu zakatnya itu tidak semakin berkurang, tetapi justru zakatnya semakin banyak. Zakatnya itu loh, jumlahnya semakin banyak. Dan ini berarti nek zakatnya semakin banyak berarti hartanya semakin banyak. Jadi gak ono cerita nek ketika orang sedekah infak kok kemudian jadi melarat ki gak ono. Yang ada semakin kaya semakin kaya. Nah, nek kula tangkep neng wong keringo kene wonge sugih-sugih napa melarat-melarat, Pak? Lah nek wani sing jawab kok. Apa malah bingung, aku iki jane sugih apa melarat apa ngono. Wis saking ngeten mawon. Dengi Idul Adha wingi mriki korbane kathah napa mboten? Pinten sapi, Pak? 70. Oh, 7 sapi. Wedhuse 12. Kakane padahal pinten mriki? 300. Kalah karo desa ngono aku. Masjidku niku jumlah kakane 200, sapine 9, wedhuse 10. Jadi gitu. Pacak loro ning kan ya 300 karo 200. Kan gitu. Sebabnya apa? Barang kan padahal Rasulullah kan sempat menyampaikan hukumnya korban itu napa to Pak sajane, Pak? Hukum korban. Sunnah. Nah Imam Syafi'i ngandake iki sunnah muakkadah, sunnah yang dikuatkan. Nek jenengan pengikut Hanafi wajib hukumnya. Piye coba? Nek kula tanya, jenengan sakjane korban iki kuat ora? Ora usah dijawab wae lah, wis. Pokoke sing aman ki rasa jawab. Rasulullah menyampaikan, nek wong ki mampu berzakat, mampu berkorban, dia itu sebenarnya mampu bayar korban. Neng kok orang gelem korban, maka Rasulullah sampaikan, "Fala taqrabanna musallana." Ojo pisan-pisan nyedak tempat salatku. Ngono lho Rasulullah. Ini kan diksi yang diambil Rasulullah luar biasa kata-kata.